Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak tho ṭha cio maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuini 2025 April ni 4 tlawngkai ni 5 zing ahcun Matupi operation ih hriam ngah Salai Bawngpi Caw mual a liam. Tlangpar unau thum in kahcolh an phuang ko nain SAC ralkap pawl cun hmai nor in do awknak an peh vivo. Humalin peng ih khuate pawl SAC ralkap in MI2 thawn bom an thlak. SAC ralkap pawl in Ngiau U peng ih khua pawl an luhhnawh ih khuasungmi 20,000 luan ral an tlan. BIMSTEC meeting kai dingin Min Aung Hlaing Thailand a thleng. Naungchu peng ih SAC palik pathum cu ralthuam thawn mipi lamah an let aw. Salinci peng ah linghnin ih mithi pawl hrang riahsiat duhphorhnak an tuah. Okphu peng Pagu tlangtluan ih hmunram nor SAC ralkap pawl bom an rak puah ih SAC milai pali an thi. April ni 3 ni SAC zualko bawt, thuthang belcawng pawl. Kan ram ih milian bik U Tiza ih Myanmar Treasure Hotel a kang ziam ti thuthang pawl kan run than ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. Matupi khuapi lak operation ih hriam ngah Salai Bawngpi Caw mual a liam. Chin Brotherhood sungtel CDF Matupi Brigade 1 ih ralkap Salai Bawngpi Caw cu nikum 2024 Chin Brotherhood ih Matupi khuapi lak operation ṭum ah hriamhma na zet a ngah ih thla 9 sung tuamhlawm a si hnuah mual a liam thu CDF Matupi Brigade 1 cun mizan sun April ni 3 ni ah khan thu an suah. CDF Matupi Brigade 1 ih ralkap Salai Bawngpi Caw asilole Phu Sian ti an kawhmi cu Mandalay khuasuak a si ih Chin ram a hung tlawn laifangah SAC in thuneihnak an run la. Cutin a suahnak khua Mandalay ah tlung nawn loin CDF Matupi Brigade 1 ah dothlengnak tuah dingin a lut, tiah CDF Matupi Brigade 1 ih spokesperson Salai Bawi Uk in a rel. Anih hi Kawl miphun Buddhist biaknak bia diktak a si. Mai ṭuanvo hlen suah tummi a si ih miphun le biaknak ramri lungput nei loin dictator hlonhthlaknak hrang hmunhma khurkhua thleidang lo ih dothlengnak tuah duhtu taktak a si. Mikip ih tlin lomi dothlengnak lungput ropi neitu a si, tiah Salai Bawi Uk cun a rel. Phu Sian ti an kawh ṭheumi Salai Bawngpi Caw cu Matupi operation an rak thok zawng 2024 April ni 3 zing lam nazi 4 le minit 45 cekci ah hriamhma na zet a ngah ih a dam khuasuah thei beisei in thla 9 sung rori theitawp an tuamhlawm. Asinain a hriamhma a nat tuk ruangah mizan sun April ni 3 ni ah khan mual in liamsan, tiah CDF Matupi Brigade 1 in thu an suah. Ralkap thuneihnak hlonhthlaknak le mipi zalennak hrang a tiamkam awk vekin a nunnak a cem tiang ih pum a peknak cu ziangtik lai khalah hngilh loin upat sunloihnak kan pe ringring ih a tantami a sungkua kan tuarpi zet a si, tiah CDF Matupi Brigade 1 cun an tarlang. CDF Matupi Brigade 1 sungtel an sinak Chin Brotherhood le an alliance pawl in nikum 2024 June ni 29 ah khan Matupi khuapi cu SAC kut sung ihsin an rak la fel thei a si. Tlangpar unau thum in kahcolh an phuang ko nain SAC ralkap pawl cun hmai nor in do awknak an peh vivo. Tlangpar unau thum cun ni 20 sung kahcolh an phuang ko nain SAC ralkap pawl cun April ni 3 sun nazi 12 hrawngah khan Naungchu peng sungah ralkap thazaang cakter sinsin in hmai nor ih do awknak an pehzom vivo thu TNLA cun an rel. SAC cun ralkap mawtaw pasarih thawn Indaw ihsin Chaugu, Taungchi, Amiauhtat, Kuya Hnit ralkap hmunpi ah ralkap thazaang an run ret bet vivo ih cuih hleiah Tapeihcin peng, peng 7 an tinak hmun khal jet fighter thawn ṭum li rori bom pariat an thlak thu thei a si. Rel rero zo vekin SAC cun kahcolh phuangin rampum huap riahsiat nipi ti pawl phuang ve ṭha eng hmansehla Kachin ramkulh, Sagaing, Magui ramṭhen, Mandalay ramṭhen ti pawl ah ram mipi that dingin vanzam thawi bom an thlak cu colhsan an tum cuang lo ti a fiang. Homalin peng ih khuate pawl SAC ralkap in MI2 thawn bom an thlak. April ni 3 ni zinglam nazi 9 le minit 30 hrawngah khan Sagaing ramṭhen Homalin peng ih khuate hrekkhat Phanaing khua, Sansaing khua, Penu Suat khua le Shuihmawk kiangkap ah do awknak um riai loin SAC ralkap pawl cun MI2 helicopter thawn bom voi 13 an thlak, tiah NUG kilkhawinak lam tlangbawi zung cun thu an suah. Cun April ni 3 ni thotho ah khan Ṭaungta peng le Kani peng ih khua pawl khal SAC ralkap in paramotor thawn bom an thlak ciamco tiah thei a si. SAC ralkap pawl in Ngiang U peng ih khua pawl an luhhnawh ih khuasungmi 20,000 luan ral an tlan. April ni 3 zinglam nazi 6 hrawngah khan Ngiang U peng ih Ngatayauh palik kem ihsin SAC ralkap pawl cu ṭeng raldo pahnih thawn an rak poksuak ih Mandalay ramṭhen Ngiang U district Ngiang U peng sung ih Midan Taung, Ma U Pin le Cha U khua pawl ah an ra lut. .5 machine gun le meithal dangdang thawn mipi inn pawl an kap ciamco tiah NUG acozah ih kilhimnak lam tlangbawi zung cun an than. SAC ralkap mi 600 hrawng cu March ni 20 ni ihsi thokin Ngiang U peng le Chauh peng karlak ih khua pawl ah ra lut in inn an ur thul, mipi an kai thul, thilri an lonsak thul. Cuvek ih an nundan rapthlak tuar thei nawn loin khuasung mipi 20,000 luan cu hmaisa himnak hawl in ral an tlan tiah thei a si. BIMSTEC meeting kai dingin Min Aung Hlaing Thailand a thleng. Thailand ram ih an ṭhummi Bay of Bengal Initiative for Multi-Sectoral Technical and Economic Cooperation, BIMSTEC Summit Meeting hruaitu lu bancin tonawk khawmnak kai dingin SAC hotupa General Min Aung Hlaing cu mizan sun April ni 3 simlam nazi 4 hrawngah khan Thailand ram a thlen zo thu Thai media pawl in an tarlang. Min Aung Hlaing hi Bangkok khuapi ih Shangri-La Hotel ah a thleng ih tuisun April ni 3 ni ah BIMSTEC hotu pawl thawi meeting nei in Myanmar ram linghnin thu khal an rel tlang ding tiah thei a si. Tuiṭum BIMSTEC Summit meeting hi April ni 3 ihsin ni 4 tiang ding a si ih a ni khatnak ahcun Min Aung Hlaing a kai man lo ih SAC ramleng tlangbawi U Tan Sui a rak kai. Leitlun ram pawl ih hmuhsualnak le relbuainak hrial dingah Thai Prime Minister Paetongtarn Shinawatra cu Min Aung Hlaing naihniam lo dingah le ralring te rak dawr dingah Southeast Asia thuhla zirfiangtu Thailand rammi pakhat cun duhsak zetin an Prime Minister cu ralrinnak a pe tiah thei a si. Myanmar rampi thuneihnak ralthuam hmang ih latu SAC hotu Min Aung Hlaing tuvek ih meeting kai an sian cu milai covo dinpitu Asian tlangsuak palai pawl APHR in na takin an dem ih zatlang pawlkom le milai covo lam ih cangvaitu pawlkom tampi khal in an demnak thu an suah celcel. Tuih Thailand ram ih an tuah reromi Bay of Bengal Initiative for Multi-Sectoral Technical and Economic Cooperation, BIMSTEC Summit meeting ah hin sungtel ram pawl a simi Bangladesh, Nepal, Bhutan, India, Sri Lanka le Myanmar ram pawl an kai hai tiah thei a si. Rampi thuneihnak ralthuam hmang ih longtu le mipi tam zet tuahmawhtu SAC hotupa Min Aung Hlaing cu tuvekin BIMSTEC Summit meeting kai ding ih an rak cohlanmi duhlonak langter ah Thailand ram ih um Myanmar mi le sa zaten mizan sun April ni 3 ni kha hna zohman feh loin hnipuan dum hruh cio dingah an sim than aw tiah thei a si. Cun BIMSTEC Summit meeting an tuahnak Shangri-La Hotel hmai khalah kut hnawm tualthatpa Min Aung Hlaing hi hmun ah hin kan lo lawm lem lo a si tiah ca an rak va tar fawn. Naungchu peng ih SAC palik pathum ralthuam thawn mipi lamah an let aw. March ni 28 simlam nazi 3 hrawngah khan Shan ramkulh Naungchu peng Tawmkham khua ih SAC 902 kem ihsi ra tlansuak palik pathum cu TNLA hnenah ralthuam thawn an ra pe aw tiah PSLF TNLA cun thu an than. Cuih palik pathum pawl cun an do awk lai ih an captain a thih ruangah hruaitu an neih nawn lo thu, cuih ruangih TNLA kut ih pe aw an si thu an rel. TNLA kut ih ra pe aw SAC palik pathum hi PSLF TNLA cun an sahimnak ngaihtuah sakin an kilhim ding thu an kam. Nikum 2024 October ni 10 ni khalah khan Tibaw ih ṭanhmun khuar SAC Khamaya 503 le Khamaya 504 kem pawl TNLA an lak tum khalah khan an kaih ngahmi ralkap sungkua mi 191 rori cu mai milaipi zawn ruah awknak thawn an zaten an rak thlah thluh sal dah zo. Salingyi peng ah linghnin ih mithi pawl hrang riahsiat duhphorhnak an tuah. Sagaing ramṭhen Salingyi peng ah raltlan mipi pawl le Angyapit Daing Thawng Limya timi pawl kom cun March ni 28 linghnin ruangih mithi pawl hrang sathau far vangin riahsiat duhphorhnak an tuah. Cun linghnin siatnak kan ton rero lai ah nitinten SAC ralkap pawl in vanzam in mipi an kap ciamco cu nasa tak ih an dem thu, ramleng ihsi a rami linghnin bomnak pawl ramsung do awknak budget ih hmang lo ding le linghnin tuar mipi hnen ih thleng tengteng ding ih an duh thu Thailand acozah in Myanmar rampi thuneihnak lawngtu SAC hruaitu a rak mikhual asilole a rak cohlannak khal an lungkim lo thu pawl ca tar in an ausuahpi a si. Okphu peng Bagu tlangtluan ih hmunram nor SAC ralkap pawl bom puah an tong ih pali an thi. Tini sun April ni 2 zinglam nazi 10 le minit 15 ah khan Okphu peng Bagu tlangtluan ih hung so SAC ralkap 20 rual ih an tomi mawtaw cu Paungti khuahnar ah Tayori District Battalion 3801 Division 4 ih ralruk cangvai pawl in an rak bawhthup ih bom in an rak puah. Cuih bom an puah ruang ih SAC ralkap tlanzam pawl cu minit 15 sung hrawng an kap peh. Ralkap pali a hmun ah an thi cih ih pahnih cu hriam besia zetin an ngah, tiah Tayori District ih PDF hotu pakhat in a rel. Tuih caan ahcun April ni 3 ni SAC zualko bawt kan run than ding. 2025 April ni 3 ni ih Myanmar ram pumhuap ih SAC ralkap thi theihzat pawl. Bagu ramṭhen Okphu peng ah pali an thi. Shan ram Naungchu peng ah mi pali, an lak ih pathum cu mahte mipi lam ih let aw an si. Tanintari ramṭhen Dawei peng ah pakhat, Magui ramṭhen Pakhuku peng ah pakhat, cutin an zaten mi 10 an si. Thuthang belcawng pawl kan run khaikhawm zual zo ding. Tidim ih SAC ralkap pahnih PDF Zolen hnenah ralthuam thawn an pe aw. Chin ram Tidim khuapi ih SAC ralkap Khalaya 269 Battalion ih Mawngphu khua kum 23 mi Kupaing Ahmad Tawambu Minsaung 503-924 le Miu Min Caw kum 22 mi senkhat Kupaing Ahmad Tawambu Minsaung 502-689 tei pahnih cu 2025 April ni 3 ni ah khan an ralthuam pawl kengin PDF Zolen hnenah anmai lungpuak suakte an ra leh awk thu PDF Zolen cun mipi hnenah theihternak an nei. Naypyidaw ih SAC ralrelnak leisung hmunpi tuiṭum linghnin ah a siat. Naypyidaw ih SAC ralthuam hmunpi hnuai ih a thupte an sakmi leisung ih ralrelnak thupeknak hmunpi cu tuiṭum linghnin ah a siat, tiah BBC thuthang hram pakhat in a rel. Ziangmawti ramleng ral tiang a tlun pang hman ih relh le beunak ding ih tlak a hleice ih an sakmi leisung ih an puk cu linghnin in a sawisiat sak, tiah thei a si. Kan Lai ṭong ṭhimnak ih ka phiang kang khaw kang zo ta, than zoh kang ha ka di riam ti vek deuh si. A vung khun deuh khual kho ih a thei lo kan um pangah a thlam maw an inn si maw a kang ih cu a phiang cuampi kha a rak kang si ding. Cucu poi a ti tuk, tuiṭum linghnin ih kan riahsiat vek khan poi a ti tuk ih cu lak lai ih a di vung riammi cu a phiang nget pawl khai an lu zum ziauzi maw cep. A mit kem tuk khai phiang nget pawl an vung kang curco, an puak awn phek pho ding a vun ruah hrimhrim ah khan a di riam tuk ih kangmei siat an tonnak khal a vun hngilh lawk ti vek deuh khi si. Siatnak phen ih thuthang lungawi um kan ti pei cu. Yametin ih kum 120 ih upa Roman Catholic biakinnpi a siat, an thianfai rero. Khua hi hlan kum 120 ih an rak sak zomi Yametin ih Roman Catholic biakinnpi cu tuiṭum linghnin ah nasa zetin a cim a bal ih a siat a si. An sunsak zetmi kum 120 ih upa hi Roman Catholic biakinnpi cu cutin marat ta men loin Seji khua ih mino 30 rual in ni hnih sung rori thianfai in an tuamhlawm a si, tiah social media ah an tarlang a si. Thuthang belcawng palinak ah SAC ralkap pawl in tlakrawh runsuah hna an rak ṭuan. Rampum huap in ramsung zatlang pawlkom runsuaktu pawl siseh, ramleng ihsi tiang hmanin ram ziangmawzat ihsin runsuah hna an ra ṭuan ih tundinawknak hna ding pawl thawi buai zet ih lusam mang lo ih sunzan an ṭuan rero lai ah SAC ralkap pawl ve thung cun tui video sung ih kan hmuh vek hin tlakrawh runsuah hna hitihin zonzai takin an rak ṭuan hnohno a si. SAC ralkap pawl cingcing an thupek don vekin taima hleuhlo ten khi an ṭuan ih an ti ṭha thei ho ngei aw. Zomawte kawhhran chairman pai ti dan takah ropui hemhem hle mai. Mandalay ih linghnin tuar pawl hrang clinic pahnih. Tuiṭum Myanmar linghnin tuartu pawl hrang ramlengmi pawl ih man lo rori an ra onmi Mandalay ih clinic pahnih kan run than ding. Russia medical team ih an onmi Mandalay khuapi lamzin 68nak le 107nak karlak Mandala tirih bualrawn ah Russia medical team pawl in an tohnawh. Cun India medical team pawl ih tonak hmun cu Mandalay Chianmyatazi vanzam kerawn hlun ah a si. Phone number 994245995, 969239701 ti pawl ah pehtlaih an theih ringring a si. Myanmar Rescue Mandalay ih cangvaihnak. Tuiṭum linghnin ih nasate cangvaitu Mandalay ih hrambun Myanmar Rescue Team pawl hin a sarhu lai ihsin milai runsuahnak hna siseh, miruang phorh siseh, nasaten sunzan an ṭuan rero ih hleiah man loin tidai an zem rero thu an run than a si. Inn khat tete cu kan lo pe thei lo ding nain zinthlerpi ah dingin duhduh lak theinak a langte ih tikhawlnak hmun kan run toh ding ih a duhduh in nan ra la thei a si, tiah an than. Hawl hmuh awk a harsat ruangah, tiah Myanmar naingan luhmuh kese ih a phuai Mandalay Taingyung an phone number 787119119 hi number ah tidai a ṭulsammi pawl in a pehtlaih theih, tiah an tarlang a si. Cun Myanmar Rescue Mandalay hin tuiṭum runsuah hna an ṭuan rero lai ih mi inn sung ihsi an va sarmi sui le sumpai pawl cu a neitu diktak kut ah a vek a vekin an thlen sal thu khal hitin an run tarlang a si. Fak an um zet. Myanmar Rescue Mandalay pawl hi 2025 tilian kan tuar lai ih Laitlang Lairawn in nasate in bawmtu an si. An hotupa bik Ku Hlaing Min U hin Chin pawlpi in runsuahnak team, rescue team nan din duh ih training nan kai duh ah siseh, nan ṭulsammi in pehtlaih thei ringring a ti nain budget a um lo ruangah tuini tiang kan tuah thei hrih lo a si. Runsuah hnaṭuan hi phur tapoh ti ih siatnak a thlen hnu ih poksuak men theih thil a si lo ih training rak kai ciamciam ta a ṭul, certificate ngah tla a ṭul, tilian, kham ih tla, accident, kangmei, tuiṭum linghnin ti vek a phunphun runsuahnak ah hin thilri thawn siseh, tulai santhar thiamnak thawn siseh, a caan khel ih mi nunnak runsuah a ṭul ruangah mai duh tapoh ih tuah theih thil a si lo. Remcannak a um thei asile anmai team pawl vek hin training a kaisuak cia rorimi rescue team hi kan neih ve a cu tuk thlang. Aw, kan thuthang belcawng cu khazatin kan duhtawk hrih ding ih, a netabik ah kan ram ih milian maktara U Ṭihzah ih Myanmar Treasure Hotel a kang. Tui kan hmuhmi hi Myanmar ram ih milian bik kan ti thei deuh thaw kei cu milian maktara U Ṭihzah ih Myanmar Treasure Hotel kang rero lai a si. Meiphalh man loin a kang ziam thluh tiah thei a si. Thil umdan cu Sianram thlanglam Inli hmun ah mizan sun April ni 3 ni ah khan hramlak meikang cun a run kah vivo ih rampi thi thau le khursung suak pawl dawk ih milian ih rung cang crony maktara milian hminthang U Ṭihzah ih neihmi Myanmar Treasure Hotel khal a run kang peh vivo ih mizan thimhmul hmuk hrawng ahcun a hotel zaten a kang ziam thluh ti a si. Tui a kangmi Myanmar Treasure Hotel hi amah U Ṭihzah ih Two Group of Companies ih an neih siah lak ih pakhat a si. Myanmar ram ih hmun hminthang zet a simi Inli hmun ah an ra sak ih hotel lun zet le ramsung ramleng tourist pawl tiang ih an thlen vutvonak hotel pi a si. Inli hmunram hi an bawng sia thei zet ih nikum ih Yagi cyclone lai khalah khan na zetin an rak tuar ih tuiṭum March ni 28 ih linghnin khalah khan inn tam zet a siat hleiah mi 89 rori an thih thu Inli hmunram ih milai covo pawlkom pawl in March ni 30 ni ah khan thu an rak suah dah a si. 2024 November ni 15 ni khalah khan hi Inli hmun thotho ih um hotel hminthang zet a simi Inli Princess Hotel cu mi pungpian an thlahmi vanpar sin a ra tla sal ih cumi kangmei suak ruangah a rak kang ziam thluh dah zo fawn. A netabik ah Baibal cang pakhat ten, "Nan Pathian ka si ih ka lo kil ringring ding. Na ṭuakpar le na tarkun tiang ka lo cangcawi ding a si. Ka lo tuah ih ka lo kilveng ringring ding. Bomnak ka lo pe ding ih ka lo hum ding." Isaiah bung 46 cang 4. Tuizing kan thuthang cu hi hmuah in kan cemter hrih ding. Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, a cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Tui simlam khalah thuthang tharhlam dang thawn tonawk sal kan zuam pei. Nan zaten sun ṭha ni hman nuam cio uh law.